Copyright disclaimer under Section 107 of the Copyright Act 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Mami je ta chung buskang wo chanai chu. Saisa tong no khe, phone pho saisa tong no khe, phone pho saisa tongnai no khe, kuno somoi le tongnai. Ang joto ni ang sumba tongpai ou chung, bakhe. Hello, aini family rao. Nrao kaham krung no tongpai khna hing ye asa khe ou. Ang video pho no bang khe ye, juh dala khe ang upload mai ya. Mami khe aini phone no samung tong ba. Ba ye tini yo ang khupo tuibimo le ar se. Tini yo chini Assam wo Mohila Songothon, Mohila Party hing ye chung hing ye toimo tong ou. Especially, tini yo khe brao chini Assam wo ni broi bsa rao, snung ye tongnai rao ni sahka wo brao awareness meeting chung khelai ha. Tini yo bo awareness meeting khelai thing yo, tini se poila ma abo dei khe ma tong ou. Bo awareness meeting yo chrai khnai na bura burchouh rao pho no phaiphi ha. Phailai ye je chung brekhe ye khemai, chung to dol to phi ya ba. Abo dei hing pho je phaimo ni jora chung khelai ha. Joto no no invitation rimo phailai paimai ya. Ada khebu, kam bai kma bai khe onglai khna. Ongba ye tini yo chung, bo Mohila rao ni songothon ni meeting yo chung YBA rao pho aro wo hahsoing ye kaukma salai ha. Tini yo chung salaimo ni, tini yo chung meeting khe ye chung awareness chung salaimo ni kaukma khe ar se. Bo meeting yo, first point khebu, lekha pore ye, lekha poremo ni moilo. Hing khe brekhe ye pore nai, abo no chung salai ha. Hing khe second point no khebu, tini boyos kaya ye, borsi kaya ye, sai lamo, klang khebu broi lamo, abo ni kaukma chung salai ha. Hing khe third point khebu, tini yo chini bru broi rao no bini jati ni kla rao bai khe ye phil yagmo, abo jama, kaukma rao chung tini yo salai ou. Hing khe abo ni pai khe bo somoi no brekhe ye chung kaham khe ye tui thanngmai nai. Kaham khe bo no bekhe palao ye thanngmai nai. Abo dei khe ye chung ma salai ou. Hing khe tini first kaukma chung salaimo ni kaukma chung joto nrao bai khe khnalai naima ni baoh panda wo ang samchu ou. Tini yo chini bru baithang je satro ong ye snung ye tongnai rao ni sahka wo. Tini yo brao ni sahka wo ang samchu ou. Bini jati le nai di, lekha pora maimo bai se tini yo, nouhkhong chamo mungha chouhphung ya, tini yo kau baha pho tong ou, hing khe nouhkhong pho no chánai, tini yo je thingmai thing thanng ye, thanngsoing pho, aboro wo, help mai nai, mane nangkhruhmo mai nai, abo dei khe ye being jati le khe ou. Chini bru wo le nai di, tini jora wo se, tini yo chung block office wo thanng pho chini bru bai chung malaimo kroi. Tini yo chung DC office wo thanng pho chini bru bai malai naima brouh kom sei. Hing khe tini yo chung je thingmai thing yo bodei khe ye, government ni official ni dei yo pho chini bru rao birat kom sei. Ongba ye chung pore nai nang tong se. Pore nai nang ba ye ang nrao joto no ma siri ou. Chung chrai ongmo dei, siya rung ya hingphi pho, lekha pore khe maja ong nai. Lekha poremo tini chung lekha poremo le chakri mungha lanai man pho se ong ya thaih yang le. Lekha ma poremo le chung chini gyan no chung brekhe exercise khe ye bchimo kthu rao no abo no chung si yag nai. Hing khe simai yama jinis, chraiha rao simai yama jinis rao no chung simai nai, houhgra rao simai yama jinis abo dei rao pho chung choungmo bai khe ye siphai ye abo no bekhe tuinang nai, abo ong ba se chung lekha le ma pore ou. Nung lekha pore nai khe chakri yo pho no thanngmai ou, thik ase. Nung chakri lanai ni baoh panda pho nung pore de abo pho kaham se. Mami hing khe choungmo jodi se keha chouh chouh jodi se tong khe chung abo dei khe chung pore mai nai. Taoh wo nai di bini bsa rao le IAS officer pho tongnai, DC ongnai pho tongnai, engineer pho tongnai, pilot ongnai pho tongnai, tini yo nanan sia department no, railway department de, tini yo fishery department de, bini jati le loh kloh soing tong ou. Aboro chini Bru rao pho jodi yo se je keha wo advocate de ong ha, tini je keha department rao wo pho chung pho keha kenoi, keha kenoi tongsoingmai khe chini baoh panda, chini future ni baoh panda chini pho hamnai se hing ye pho no ma choung ou. Ongba ye tini chrai pore ye tongnai rao no ang samchu ou, tini yo nrao mma-mpha tongsuh ha se nrao tongthao ye ma tongnai. Abo tongthaomo ni somoi yo nrao abo no maja hing hingnai, kaham khaoh bai khe ye chung choung ye, lekha no kaham khe chung pore ye, marks kaham mai bi nai, tini yo result kaham tuibi nai, mma-mpha chaya nung ya wo nrao no nangkhruhmo chini Bru baithang wo le abo joi ma sroh ong ba ye, chaya nung ya ye nrao no pal ongmo, nrao no nangkhruhmo abo no chung siya nai nang nai. Tini yo bsa msuh mungha chouh ya khou, abo no le side wo se toingra di. Nini future wo chini aim and object toing ye nung pore tong khe, abo no se skang focus khe di. Poila nching tongthao khe yakgu wo dukho ong pho, ong khe, poila nching yo dukho ong sa biphai khe yakgu wo suk ong pho hing yagmo dei. Abo dei khe se chung railai nai. Tini yo chung simai ou, leader kaham kaham khe ongnai rao pho betha khe story gbangma tong ou brao pho. Chaya chuh ya khe ye tini yo tosa losa ye, tini yo pore khouh ye, tini scientist de ong ha, tini engineer de ong ha, tini DC de ong ha, brao ni pho lo kaukma tong ou. Abo ong ba ye chung kosto khe nai nang ou. Kosto khe ye, abo samung wo jodi se kosto khe ya ong khe, nini thing yo aboro wo talent phai ya ong nai. Talent jodi se phai ya ong khe success ongmai ya ong nai. Ong ba ye, a talent without hard work cannot be success yagmo dei se. Ong ba ye, chung bono pho mchi ye lanai nang ou, je pore tongnai rao kaham khe pore nai, kla ongnai rao no khe ang kchaih mchu ou, arok chouh wo ta loh di, broi nainaima rao wo ta lohlai di. Hing khe tini broi sikhla rao no, je pore tongnai rao no ang kchaih mchu ou, lekha wo khaphang ri di. Tini yo bini chla de ong ha, saoh ni je Bru chla de ong ha, abo rao bai ta phil yag di. Nini aim and ambition nini thing tong ou. Tre keha ni thing pho, mma-mpha ni thing pho kroi. Nini life le nini yakpha wo se tong ou, mma-mpha ni thing kroi. Mma ta phil yag di, nung ni je nini jibon le nini yakpha wo se tong ou, keha ni thing pho kroi. Omo dei yo chung chrai khasiya hing pho bono chung siya nai nang ou. Khe jora kaham wo se jodi yo se chung somoi kaham wo jodi se chung tang ruh ya khe chini buskang ni future le futureless ong nai. Ong ba ye je somoi tong phuh wo, je jora kaham tong phuh wo, chung chatro ongmo dei yo chini ambition nang ou. Ambition bai khe chung pore lai nai nang ou lekha no. Without ambition pore khe nung joto suh PhD de, MA de, PhD de khemo rao le valueless ong nai. Ong ba ye ambition nang ou, ambition bai khe chung pore lai nai nang ou lekha no. Ong ba ye jora kaham wo se phol phokra pho thai yo hing yag ou. Ong khe jora kaham wo se je jat pho chung tuisa laruh mai ou. Chini jodi se jora kaham wo chung thu ye tong khe, chini baoh panda birat khoti tong ou. Ong ba ye chini Bru snung ye tongnai rao no ang makchaih ou. Tini yo mma-mpha chaya ka wo nrao no phrung ye tongmo abo no ta skmoih di. Je brao chaya nung ya khe nrao no support khemo abo poicha no nrao tongthao ye tini yo nanan sia abo dei khe ta khelai di. Ang ba ye ang no chaih mchumo le ar se. Abo je no chaya nung ya khe poicha ri ye no phrung toimo, abo ni moilo tuibi nai man baoh panda mma-mpha ni thing le kroi nang thing yo se tong ou. Takhu rao. Ong ba ye kaham khe pore lai na, joto kaham khe ye snung ye tini yo being dei khe chung pho khelai ra na, hingmo ni kau se. Hing khe tini yo ang samchu ou, mma-mpha ong ye tongnai rao pho, nrao pho bsa mtoi rao no phrung ruh nai nang ou. Brekhe phrung nai, broi ongnai no khebu mma phrung nai, kla ongnai no khebu mpha phrung nai. Abo dei khe ye stage by stage khe ye chini bsa rao no pho phrunglai na. Ong khe tini yo chini Bru wo especially lack of parenting ong baoh ye se tini yo chini Bru kla phongthou, broi phongthou, birat khe brao ni life nosto nosto khe ong ye thanng ou. Tma hing khe phrungmo kaham kroi ni baoh panda wo se hing ye ang khaphang wo pho ma choungphi ou. Ong khe tini yo mma-mpha jodi se phrungmo tong khe, abo chrai rao pho kau la ya le ongnaima le kroi nai hing ye ang bchi mai ou. Tma hing khe chraiha rao pho brouh ba, brao pho si nai. Ongba ye chung phrungruhnai se nang mi, bsa rao no le. Saoh phrungmo dei se brao pho kau la nai. Ongba ye bo kaukma pho ma sa ou. Jora kaham wo se phrungruh nai. Laipai thanng phuh wo phrung tong khe nung kma ong nai. Abo ongba ye bsa rao khe tini yo chini Bru wo, especially broi bsa rao khe, chini Bru dei khe ang kuno din no nuh ya khou, bazar samo tong khe judala bazar phainaima niyom. Bini bsa rao le baihkhouh khe mta de, mphaiyong de, mma mpha de, abo dei khe se phathar wo pho baihkhouh lai ou. Chini Bru bsa le ang nainai mi prai, je thing mai thing yo pho nainai mi, Bru bsa sroh se bazar pho baihkhouh ou. Abo dei khe baihkhouhmo ni jinis no chung stop khe mai khe ham nai. Nung samung kroima ni le apra tongma ni bazar wo baihkhouh ye, abo khe fashion, nung broi hammo de, kla hammo de, phnuh tongnai pho nang ya. Abo no samchung se. Judala baihkhouh tongnai pho nang ya. Nung je nangmo nung la di. Saroi rao wo nung baihkhouh nai nang ya, bazar rao wo, hor rao wo nung baihkhouh thanng nai nang ya. Je sal tong phuh wo nini pal bai de ha, nini mta bai de, mma mpha bai de ha, nung baihkhouh ye, teh khe la ye, je nangmo no la ye, bazar ong ye nung phaimai mi le koi nuh ou. Bini jati chung nuh ou, je thing mai thing yo brao baihkhouh khe mma mpha kroima ni le baihkhouh ya. Bini jati tini Manipuri rao no pho nuhmai ou, chung tini yo chini Naga rao no pho nuhmai ou, Skam rao to brao le, brao ni culture le tre difference se, brao bai le chung sa lap kroi. Abo dei baoh ye chung Bru jati no chung palao lainai khe nung ang se tini yo bo jama no siyan khe ye chung palao lainai nam se. Are ya khe chini Bru somaj le pai thanngnai ha, ma thanngnai ha. Nung aini yakpha wo se bo somaj le tongnai baoh ye, bo no khaphang bai khe chung tuilainai nang ou. Ong khe tini yo ang samchungmo khua tong ou. Mma mpha rao pho tini yo bsa mtui no phrung ya tong khe, tini nouh bara de ha, hostel wo phrung de tong ha, abo dei rao no pho nrao khel lanai nang ou. Maja ongphi tong ha la, maja souhphi tong ha la, tini yo pora rao le bsa mai ha la, tini yo bsa position mai ha la, result rao le breng phi ha la, abo je nung rang rimo mungha chouh bai le ong ya. Abo jama betha bul se douh chini Bru wo. Ang ba rang ripai ha le nrao no hing se hing tong ne, ada ada guardian. Abo no chung khuya nai nang na koi. Himba ye bo joto suh samo kaukma, tini yo kromo ba deramo tongnang sing khe nrao joto no ang kma sai ou, jodi se chámo bai chuhmo tong sinang sing khe chung joto Bru baithang takhu bungso tongnai rao chung bo no khaphang laruh ye chung palon khe ye bo no thanngmai naima ni baoh panda ang joto no palma saingphi ou. Himba ye paiya ksungha nai ye tongnai rao ni sahka pho khakchang ha.